Ringkaphāwui khamathānla ina nali shochingra. Mashimānda shochingra. Number 48, 48. Iwui manglā ameiwui vang eina thāda kachikatna. Arui Prohowui vang mayālākra, nawui vang ngasāra. Nawui sārang Prohona ili ngachonmi, nawui sārang. Ashi china ili lokhuihaira, i nawui ngasāra. Lukhamashan iwui mangā eina, i manglā hi ringphai. Proho amei, ina shitsanglākra, namangli shitsangra. Nawui sārang Prohona ili ngachonmi, nawui sārang. Ashi china ili lokhuihaira, i nawui ngasāra. Iwui khangao zan hi ameina thei, i teokhanga chili. Otram ngathakhavai nawui pangshap milu. Nawui sārang Prohona ili ngachonmi, nawui sārang. Ashi china ili lokhuihaira, i nawui ngasāra. Ili arui ngarumsangmiserlu, nawui lukhamashan. Iwui manglā hi mathānlāk eina, nawui sāchingranu. Nawui sārang Prohona ili ngachonmi, nawui sārang. Ashi china ili lokhuihaira, i nawui ngasāra. Prohona okathuili leilakha, nana ngachonmiya. Aruila ithumli ngachonmilu, chihānda pamsāga. Nawui sārang Prohona ili ngachonmi, nawui sārang. Ashi china ili lokhuihaira, i nawui ngasāra. 184. Ameiwui mingli tekmateira, mashimānda solu. Ishāmeili solu solu, kazinglila ameili sora. Khorumlu, khorumlu, ameili sochingsa. Atungshongwui rangla soranu, ameiwui ringkaphā pam chili, miyur saikora rāzangserda, ameili khorumsa. Ishāmeili solu solu, kazinglila ameili sora. Khorumlu, khorumlu, ameili sochingsa. Prohona moreili yuihaira, ameiwui manglā zizang pamda, ithumnala chili yuishapra, ameili khorumsa. Ishāmeili solu solu, kazinglila ameili sora. Khorumlu, khorumlu, ameili sochingsa. 484. Saikora atungli reikhameili ngakarthuila kala sālu. Ishāmeili khuktida khorumlu, reikhamatei ameili. Ngatangkhui kahaibing tingteila einala masochi kacha, reikhamei ali awui kashim tui chi tekmatei chingranu, reikhamatei ameili. Reikhamataiya awunga chili thuinganingla kala sālu. Chairperson, Ramsong Shanao Longwui chairperson, nali Pastor Father li ningchāngda lei, nana chili report kathāk eina kasāmilu. Ramsongwui Shanao Longwui chairperson li, Pastor Father li arui kathāk eina ningchāngda lei, nana chili report kasāmilu, ningshilākra. Masochi kacha, reikhamei ali awui kashim tui chi tekmatei chingranu, reikhamatei ameili. Tharkhamataiya awunga chili thuinganingla kala sālu. Okathuiwui khangachā horhaida, reikhamataili sosā. chili thuinganingla kala sālu. Kazingraola mila masochikan phākhamatai ameili ngatangkhui kahaibing tingteila einala masochikatsa raikhamei ali awui kashim tui chi tekmatei chingranu raikhamataiya ameili. Hello. Four. Ramsophung Shanao Longwui chairperson li arui Pastor Quarter li ningchāngda lei. Nana khavao khon hi shāda leiakha Pastor Quarter li kathakmeida report kasā milu, ningshilākra. Hāngluishitda lei, Ramsophungwui Shanao Long chairperson li, Pastor Quarter li report kasā milu, ningshilākra. 494. Ayarli leida khalei yaruibingna zākupai khava hall hili kazangmi manaolu, ningshilākra. Mingli sochinglu. 260, 260. Ringkaphāwui tui Jishu amei, arui ithumli leishida leili, kahui samphangda ithum mahai, Manglā Kathara wukli zangra. Chān hi iwuina, laa hi phāmei, Jishu amangli sochikazang. Chān hi iwuina, laa hi phāmei, Jishu amangli sochikazang. Ali shitsangda ringphāmeithui, hili ringshilala naoda theikhui. Kazingli kada kacham malai, makhanangmada ringphāmangli. Chān hi iwuina, laa hi phāmei, Jishu amangli sochikazang. Chān hi iwuina, laa hi phāmei, Jishu amangli sochikazang. Tui hi shāda khamyahur haosa, Vare reimeida ali zangthusa, miwui vang eina thimaloda, ali shitsangda yachilākra. Chān hi iwuina, laa 135. Kachangmi kahai manglā saikorana, awungawui mangāli pamda lāsai. Khangachee wukkhanang malaihaina, kazingrangli ngasoda lāsāda lei. Yaonawui mingli lāsāda lei, lāsāda lei. Yaonawui mingli mashimānda sochingda lei. Ringkaluiwui laa kasā leikashi hi, kanam kaphā awonli mayang. Tangmangding kahai ngayā kānhailaga, tekhamatei ngathorli hormei kharang. Yaonawui mingli lāsāda lei, lāsāda lei. Yaonawui mingli mashimānda sochingrali. Sāri sāmathā kahai mingmang zangpai, lāsā katheibing mangna laa chi sāra. Chiwui vang Proho ithumli tammilu, ringkaphālaga sā ithumla zangai. Yaonawui mingli lāsāda lei, lāsāda lei. Yaonawui mingli mashimānda sochingrali. Hello, Khamlangwui Chonmila kali pamda leilei, nali kathākwui lungli darkar sāda lei. Leilanva nang zada bambo. Khamlangwui Chonmila kathākwui lungli darkar sāda lei nali. 401. Prohonawui sāshap pangshap chitheida, mahāngrar maphaningla makhuima. Zimi kachāng sirāwui tekhamatei, okthui hupda mavākashung malei. Imanglāna sochi katāla sāi, ngatangkhami Varivarā. Imanglāna sochi katāla sāi, rekhamatai, rekhamatai. Kaphung kachui panaobingwuila kasā, thingna rahā awon ningkhamayung. Kongrānawui ningshimri kahai akhon, katalā sai, rekhamatai, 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 Prohonawui leikashi, anaomayara eina tangda khami, iwui khare, morei hi sonda khavai, Calvary wui thingtungli shaoshāna. I manglāna soching katalā sai, katangkhami Varivarā. I manglāna soching katalā sai, rekhamatai, rekhamatai. Thangzimika Khristana latrarida, iwui shimli mathān chupthān kara, mahākharar tekhamatei chitheida, theishing khuira nawui rekhamatai. I manglāna soching katalā sai, katangkhami Varivarā. I manglāna soching katalā sai, rekhamatai, rekhamatai. 406. Amei Nawui Vare kala Awunga, ina nali masot chikatra, kala namingli katang mavaila sotchingra. Tangkhul Shanao Longwui 43rd Annual Conference cum General Assembly li rāzanghaiya yarui saikorali Khristawui mingli ringkaphā salam khami eina welcome sādalei. Ithumli, ithum Tangkhul shanaobingli Varena leishilāk eina atam kasāngkha ngayurrāmida, ajala hikathā phākhamataiya aman kasaka atam, awui mangāli khorum khangaruma atam samphang khangasakwui vang Vareli ningshida masotmidaleiya. Ithumna hikathā masot kachikat khangarum atam samkaphang hi eina ngasoda, Varewui ming khāngkakā eina ngasoda ithum shanaobingwui maila khāngkālāksa, kala ithum saikorawui vang sokhamiya program ngasāranu kaji hi hāngngaiya. Ara ithumwui welcome service hi mathang mathang zatda khavai sāhaosa. Ithumwui welcome service hi atam hi 6 PM to 8 PM da sāngai kasāna kha, aja arrival sāhaida thāda apam, atam chi kateokha huira chiwui vang yaruina pheomilu. Ithumwui service mazatda chaoranglakha ina service order hi kashena chitheimiga. Leader Kuirunglai Abigail Sero, Joint Secretary TSL, ina nganingmidalei. Opening hymn li theme song sāngarumra. Opening prayer chairperson Shangshak Phunghon Shanao Long. Welcome address, introduction and presentation. Number 1, President Tangkhul Shanao Long. Number 2, Chairperson Khamlang Shanao Long. Chiwui thili installation hi Reverend Shangkhaning Zingkhai, Pastor Khamlang Baptist Church na khuikāmira. Exhortation hi President Tangkhul Naga Long na khuirāmira. Speaker Kuira Sira Khare, Advocate, ana aja ishiwui theme, Yur kankhavai ina awungali vāra, chili i thikha thihaira kajiwui, ana theme chi meikhaimira. Chiwui thili closing hymn KL number 98, closing prayer chairperson Ramsophung Shanao Long na sāmira. Ara ithumna, ithumwui khokharum hi mathang mathang zatda khavai sāhaosa. Chieina opening hymn hi ishiwui TSL wui theme song chi sāra, chi sākup ngashida opening prayer hi chairperson Shangshak Phunghon Shanao Long na rāsāmi khavai chihāndalei. Yarui saikorana khayākashi eina nganingkāda theme song chi sāngarumsa. Leishat hāngmi. Liliwanwui kathar, ning kathar tamkhuilu. Jishu ming tekmateiranu. Mi kachivali sokhami otsin. Prohowui otram ngathakhavai. TSL wui ngashan, TSL wui ningrin. Achikun mati kahor theira. Vareli ningshi, ningshida solu, nawui khalei lei, ningyāng tongda, Tangkhul shanao William Pettigrew paokaphā khuirai. Kathi mangachee kachotla phung. Manglārinwui kachot, Vare wungram semkai. Avāram peida kahor vāshung. Sokhami posei. Kazing ngalei Kasā Akhava Ishāvā Varivara, Tangkhul Shanao Longwui mashun makhui, ithumwui mashun, ithumwui khayā nana phārimida, aja rāshungda Varivara nana ithumli ngaziplāk eina hithāda ot mangā khuilāk eina zatrā khangasak hiwui vang nali ningkashi masot saikora mida lei. Proho, aja zimiksho hi khamlang khana host sāmilaga ithumli hithāda kazip samphang khangasak, zingkum 43 kakashunga Annual Assembly kala General Conference hi hithāda mapung phālāk eina Varivarana kazangwui vang eina ithumli ot mangā khuingasak haira kaji hi kachangkhat ithumna shānkhuiya. Kathānabingwui kakashung, kashuirabingwui shurkathei mang maningla Varivara nana, nawui manglā china athumwui ot sākayāvali na zangmida, mapung phālāk eina hithāda sāngasakda khaleina kaji hi Varivara nawui sokhamina. Ithumli chithāda shānkhuingasakmilu. Varivara ningshi, program hi ithumli nana mapung phālāk eina haophokmi kahai hithāda, Proho, ara program hili sharuk khuikida leida khalei saikorawui tungli nawui manglā china shirinmida, athumwui kaphaning chi nawui kaphaning sāngasakmida, athumwui morchai male nawui morchai male sāngasakmida, wuklung sāmathāmida, Proho, ithumna program hi tacham taram eina nawui kaphaning horzak tazakda sāshap khavai nawui rimeikapta nawui pangshap nawui sokhami poda lei saikora hi ithumwui program hi nawui pāngli horsang khami eina ngasoda, Jishu nawui Manglā Kathara chi rāngarummilāklu da ithumli ngatangkhami anaomayara Proho Jishu Khrista nawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ara welcome address, introduction kala presentation hi President TSL na atam khuimiranu, chiwuithili i marānganingluila Chairperson KSL nala phone sāda atam khuimihaoranu. Arui pung atam hili unit bingwui rāda khalei saikorala kachotra chotra kahai rira, kha aja samphang khare sāda kashikha khangaroklaga ithum khokkha sāda kazip hi kupsei kaji chi kahāng eina ngasoda khayāshi kapaiya kha hiwui khamunga amei kharar, kha hiwui pastor langmeida ithumli aja Bible tui eina khuishoklaga shanao ithumwui pangshap kachili leimamei kathāmamei kaji chi ithumli chishutmi khavai rāda khaleiya ishiwui speaker, Tangkhul Naga Longwui Vice President, President marārarthura, Vice President rāda leiya kashikhawui alungli zangrāsāra. Langmeida ishi Tangkhul Shanao Longwui unit saikora chairpersons bingna thānlaga rāzang kahaiya saikora nathumli ningshishi, ningshishi haikho kaji chi hāngngaiya. Tangkhul Shanao Longwui thotchanli ina yanglaga, ajawui hina ishiwui kazip hi mapung phāmeithui eida eida khuiya. Mi thingkha rāngda athang ili kahāng athishurda mi 18000 kahaira da hāngngai, langmeida leida leirapai. Kha hithāda hiyākha kachung hi maleilākranga. Aja hithāda rāzang kahai Ishiwui awunga amei khararna thānda khawui alungli shokzangda khalei saikora chi ana yanglaga, ithumli hiyākha ringphāda ngarānkhami saikorawui vang ningshishihaiya. Chimang maningnei, pastor kala awui pheihop pānghop sāda khalei saikoranala hikathā lungkhami hi theilaga ningyāng ungnaiya. Iva achahon thang rairai, ningrum tur eina unghainei. Hor hithāda hiyākha mathāda Khamlang kha hi haklāk kahaiva maningnei. Kha aja hiwui atam hili yanglaga, kha tiawui kaji manei, khokkha yangkha sākhava, ot mangā chi mathāda vāshungphalungai kaji hi chi shānkhuiya. Chiwui vang Khamlang khawui mipha saikoralila ringkaphā phongshokkai kala aja hithāda sāda khalei hili ithum khokkha yangkha sāda Tangkhul shanao akhawui khayā kakā chi kali leikhala kaji chi ithum ngakriplaga, aja haokaphok hi eina thuida kakup eina tangda tacham taram eina kupsangsei kaji hi ithum saikorali hāngda khaleinei, nathumli welcome kasā eina ngasoda chi hāngkajinei. Arui sāngdala makhuingaikei, ithum chotngarok haira. Matailāk eina kha katāwui eina kharābingva chotlāk hairarei. Chiwui vang sāngda makhuikei, kha arui hi ishina teolāk kahaiya Tangkhul Shanao Longwui ningkashi ringkaphā kachitheiwui vang teolākrala, arui hi ithumwui stage li pamda khalei katongalila khikha masāmara, maron maron eina minaora. Ithumwui gift kateowui hi, present nao kateonao, Tangkhul Shanao Long ithum katongali phaningungkhavai teolāk kahaiya gift nao miki kajida leiya, miki kajida leida leiya. Samphangkida khaleibingna, yāvo teonaiya, machimihailu, kha Tangkhul Shanao Longwui leikashi nathumli khami kho kaji chi phaningungda leishilāk eina khuimikhavaila hāngda leiya. Arui ishiwui secretary na khipā longli mira khala kaji chi khikha sāra, chiwui athishurda khuikā mamanlaga mihaosei. Oh, chi marāranglakha rimeithuida, ishi Tangkhul shanaobing, sorry, ishi Tangkhul shanaobing ithum hi shanao sāra, kha ngatei sāra, kha Tangkhul Shanao Longli khipā longna ithum katongwui vang ot sāmida leikhala kaji chi chitheikhavai akhashida atam khuiluishit haokai. Rimeithuida ishiwui Vice President, khanganingkāmira, Vice President Margaret, ana Phungyarwui einanei. Chiwui thili ishiwui Secretary Lungneila, ana Khamlangwui einanei. Khamlang pashi ali masot chikatki kajina wo, awui eina kachungkhala hi kasākhui papamei, ila ningshiya. Chieina chiwui thili ishiwui Joint Secretary, arui hili nganingda khalei Abigail Soro, ana Chingjaroiwui eina, Chingjaroi CV wui einanei. Chiwui thili thāda maron maron hāngthao jo. Achimna Saikhorwui einanei, West wui executive nei. Chiwui thili Yangmila, ana Kachaiwui einanei, ishiwui treasurer nei. Chieina Philangam, ana khi khuirui do. Ishiwui, ha. Rihawui einanei, ishiwui East wui executive, South wui executive nei. Oh, hili rākha leiluidalei. Hili Sara. Ana Kosowui einanei, ana ishiwui accountant nei. Chieina Ningnim, anala Phungyarwui einanei, Chishongwui executive nei. Chiwui thili Ayao, ana Somdalwui einanei, West wui executive nei. Chieina Philawan, Philawonna Chongtanwui einanei, ana East wui executive, South wui executive. Chiwui thili, Leiya, ana Pewui einanei, North wui executive. Chieina khipā rong leili? Ha? Aton kali leiyao? Khanrin. Khanrin kali leida leikhala? Ara chili Khanrin, ara East wui executive nei. Chiwui thili Aton, ana Langdangwui einanei, North wui executive nei. Levi. Levi kali vāhao? Ha? Oh, ara chivak leida khalei. Chieina hi kachangkhat vāda somnei, arui thālāk eina Langdang sākahainei, North wui executive nei. Esther kaji lei. Esther. Mi teolāk eina matheirarmara Esther. Ana East wui. Chang? Khikha Shangshak nei, East wui executive nei. China chi. Ina i khalatta introduce sāukai. Ili Veronica hoi, ina Ukhrul einanei, kala arui arui hi Tangkhul Shanao Long president sāda khaleinei. Ara ishiwui secretary na, ishiwui teolāk kahaiya gift hi aming hāngda mamānlaga chiwui athishurda mi mamānsei. Pastor, ishi. Avāvana hāngdalu chila. Ishiwui khayāshi kapaiya local thiwui pastor Ojā Shangkhaning, Reverend Shangkhaning Zingkhai, ali leikashiwui pangran teokha sāngai. Kakhaneli ithumwui khayāshi kapaiya Sira Kharoi, a hina Pewui einanei, arui arui a hi advocate nei, awui atam khangazin kachungkha leisālala, ithumna ajawui, ithumwui khamataiya speaker akha sāda sanghainei, chieina alila ishiwui TSL wui leikashi kateokha. Arui hi skip sāsāsa yo. Hibing hi. Chieina ara. Hi khikha sāserlaga. Hi skip sāsāsa. Arui athum marāzangnang haora yang. Thākha keep, arui hi keep. Hi colleagues ki jina wa. Cho. Hi eina tangsāga, mathang khuikānaoga. Arui hi marāzangkānang wa. Huida rāhai, kathaida kathaihao, chieina khikha sākahainei, next li khuikānaosei, ningshihaira. Khristawui mingli leikashiya, khayāshi khangayiya, TSL wui President, General Secretary, kala committee bing, chili lāngda ithumwui President sākasā farmers bing, Naga Women's wui kathānabing, kala rāzang kahaiya ithumwui khayāshi ngayilāk kahaiya ithumwui speaker bing, kala langmeida Tangkhul ache matiwui, Tangkhul achikun matiwui alungli rāzang kahaiya delegate saikora, hili awungala zangda lei, kala Hangvula church wui eina kachiho, kala ithum unit wui members bing, nathum saikorali iwui ringkaphā salam nathum saikorali midalei. Kala langmeida ram hili okthuida khaleiya ramnao saikorawui mathun sāda salam hi ina nathum saikorali vokshoknei. Ningshi kachangkhatte, aja atam hi Varivarana ithumli leishilāk eina khamine da khuiye. Tangkhul Shanao Longwui conference hi ajava 2000 li sāhaisāki kajine. Kha atam, ithumwui atam, COVID pandemic hina rāhap khanao haoda, zingkum khani hi rarsanghaire. Conference hi zingkum khani rarsanghaire, mila kachungkhala rarsanghaire. Kala leikashiya ngasotnao kachungkhala conference hi ngarailaga, mirinna rithui kahai hila zangkaphaire. Phaningvālaga wukkakhanangla rāshunge, kala ningli maringkaphāla rāshunge. Thāsālala ajava Varivarana ithumli ngarān kahaiya, tatsak eina ishi hi December wui eina ngarān kaphokne. Khamlang ngalei ram hili conference hi sāluira kaji hi December 19 hili rākashokne. Atam hi kathāda rāshoksāra, kathāda ithumli banla leisālapai, COVID na marsanghaoda aruihonwui kazāt hina ithumli lockdown rāsālaga hapkhanao sānika da ithum malung ringlāke. Okathuiwui situation hina, atam hina election sāhaoda gari ban kathāla rāshoklapai da ningli chungmachu sāye, kha saikora hi Varivarana ithumli leishimida aja hi ramli okthuida khaleibinglila khipākhali hapkhanao maleimane. Kala ram katātāwui eina rāda khaleiya, zingshowui eina, atungwui eina, azingwui eina, kala zingtunwui eina rāserlaga hithāda rākazipda khalei hi Varivarali matailāk eina ningshi hi mingaiye. Khamlang ngalei ram hili atam hi tarākha mazangkhavai, Khamlang ram ngalei hili ithumwui shimkhur hi, houses hi 89 hi leida khaleine. Kala members na 550 to 60 wui alung hili leilapai da hānge. Kha exact chi masamphangrarthura. Ram hili ithum khare maningmane, kateonakha kharinga ramne. Kha ram hili ithumwui khayāshi khangaiya awunga, kala pastor yokahomana thānda ithum hithāda ringda khaleine, denomination ngateida maleimane, Baptist mang eina leida lei. Atam akhali ina hi hāngshokngaiye. Atam akhali ithumwui TSL wui kathānabingna Khamlang ngalei ram hili ithumwui conference hi rungkhavai rāhānge. Khanishi rāhānge. Kha chiwui atam chili Khamlang hi azingli pamsāye. Hili hongkā thathar, kaikhana azingli pamsā, kaikhana atungli kapamda, ithumwui mirin, shim kathāla kala ithumwui kharing kharak hi khachotta leisāhaoda, machuklaga ithumna as masārarmara da khalan kahaine. Kha aja atam hili, ajakum 2020 hili hiwui conference hi Tangkhulwui ache South hili sāra jihaoda, ithum khuna phaninglaga, ya Tangkhulna ithumli shitsanglāk eina, atam chitharanwui kathānabingna shitsanglāk eina Khamlang ngalei ram hili program hi rungkhavai rāpolaga khalan kahai chi ithum phaningunglaga maringphāthuda, as phaninglaga, as thākha, aja hi ishiwui South li tāye jiakhava, iram hili rungkhavai hānghaose da ithum chi phaninglaga rāpo kahaine, chieina assembly nala mayāmida hithāda rākahaine. Kha nathumli hi hāngkhangai pava, ina hili facing sākhangai pava, iramli rungki kaji hi, conference sāki kaji hi ishila chotra da theiye. Mila machungthu, kala ithumwui mirin kharing kharakwui alungli kasakla kachungkha leihaoda, sakra dava ithumla theiye. Kha long hina shitsanglāk eina rāpohaoda, chiwui atam chili ithumna khamayā mamikharar chiwui vang makhalangngaithuda, thākha phunghaose kaji hili ithum machuklaga rākahaine. Chieina iram hina ningkachāng kala hangvabingna, khararnaobingna ningkachāng hi khili ningchāngla jiakhava, Tangkhul katonga hi thāda zonal, zonal kaitā haira, thāda khaishok haira. Kha Tangkhulwui alung hili khokkha sālaga leida khalei hi Shanao Longna. Chiwui vang avā ngarābingna, kala khararnao avabingna, Tangkhul mayarnaova meeting akhali vāla vālala vāsamphanga, akhalila vātheingaroka, kha shanaobing hiya katā katāwui eina, achithet matiwui eina rālaga kazipra kaji hiya yangngaina phalunga ji. Iramwui hangvabingna. Chieina hikathā hiya, ya shanaobing hili chikāmilāksa, chieina masātheisālala ithumwui thāda kashap chi ngaranlaga program hi khuikā haosa da rākatāna. Leishi kachangkhatta, ringphā kachangkhatta, mayarnaobing mang maningmana, ithumla ringphāya. Katā katāwui eina rālaga hithāda rākazipda zatmaila theingaroka, mirin kharing kharakvila ithum theingaroka. Katā nathum katāwui eina ishi South Khamlang hi makatheinala chungmeida leira. Chieina hikathā ringkaphā hi ithum makailākla sākhavai miphu kachivana ithum phaningchingsa kaji hi Khamlangwui ningkachāng chi, hangvabingwui kharing chi nathumli hāngshok khangaina. Ina hithāda aja ngayāla nathum kachungkha ithumwuili maungkashung mavākashung chi theihaira. Phākazāli rehearsal kasāwui phākazā akha, aja hi ishiwuili shokhaina. Chithāsālala nathumna pheomilu. Ram hili chotlala ringphālala phungra da rākahaiya leikashiya delegates bing, hithāda shokra kaji hi ithum thāda ningliva ringphāva ringphāya, kha nganai mamān. General Secretary na mi chungra, chungra da hānga, ithumva wukhanang mamān, wukhanang mamān da ithumwui ning chi chithāda vāda khaleina. Kachangchangda rāshokhaira, kha thālala saikorana pheomilu. Ithum hi zimiksho khani ngayā kathum thang ithum hili ringphālāk eina ngasopamsa, ithumwui maungkashung mavākashung leisālala, aha taring kapaila taringlu, laga kathāda sākha kapilila lumkhuira, kashak kazālila thokhuira khala kaji chi, kachichāwui idea eina khuilaga ithum ringphālāk eina hi peikhavai sāsa kaji hi hāngngaiya. Atamla kachanghaira, arui ngayā ishi Khamlang Shanao Longnala ithumwui leikashiya ojā, aja ngayāwui speaker Sira Advocate li teolāk kahaiya presentation nao akha mingaiya. Khamathā maningmana, kha ram hili rāzangda Khamlang Shanao Longwui pāngthem hila shimli madam li ungchitheikhavai hi kharā khuimiranu. Iwui hina kuphaira kha, arui atam hili ina nganingda leilaga phonda khuikākhavai sāhaosa. Ishi ava ngarāna leikashiya nathum saikorali laa akha masot mingaiya. Chieina laa hi Khamlang tui eina sāra, hilaawui kakhalat hina nathumli khikha masāmitheimana, kha ithumwui wuklungpava sailamlāk eina nathumli sheba sāmida leiya. Chieina tholāk eina zākhuilu, mashaiphālala kajiwui laa kho. Chieina chi nganālaga tho mamānkhavai sāki jiko. Ningshihaira, ara ishiwui ava ngarābing china laa chi khuirāmihaoranu. Iva, laina khaina sāra. Naoshinao mang sāda zak hi, khungdum tam, pamngai chulei shi. Arui ishina sāki jida hi. Tangkhai Tangkhul tuina sāra, Tangkhai ram tuina sāra. China, kakharat chila katheira rei sāra, makatheira rei sāra. Kha khani mang hāngra ina kakharat chi. Khu khavā chi, han mashai phākhare da khangahānna, china akhana. Achāva ithumna, Imphal li, Konungra, Imphal li, ithumwui ani awobingna shim pamrei sāsi chi ithumna ringphānāra chong kajiwui, kakahawui rāra kasāna ithum. China ithumna, iram chi Tangkhai, Tangkhul chi Tangkhaina ithumna, mate kakha sāra. Tangkhul shanao long, Hello, Lungphur Rawonla, nali darkar sālāk haira, chieina ushers pamda khalei apam chili kathākwui alungli report kasā milu. Lungphur Rawonla, nali kannalāk eina leilei, chieina nana ushers pamda khalei apam chili report kasā milu, ningshilāk haira. Khamalai hina akachang sāshonhaida chitheiki kajiya, matailāk kahaiya mibingli machitheila tangkahaina. Malungla kha katung kahai, chiwui vangna. Arui khikha chithei phalungki kaji khala akhashidava nganingkā ngasak haosana, khangatei machilala, kha matailāk eina kha hiwui ramunga, amei kharar, Mahaiwung, Singnai, akhashida achang chithei haosai. Chieina Naga Women wui President, Naga Women katongawui President hi ishi Tangkhulna sāda leiya kaji hi, kashāla leihaila makashāla leida lei papamna. Miss Asha ngalānaona. Chieina yaronnaobing ningkachāng leikha kahānglo. China. Chieina Naga Women wui Secretary, Miss Ashari ngayurāda leiya, Generous. Kuchi vao. Oh, hi shong leida leiya. Chiwui thili, Madam Sila, Tangkhul Shanao Longwui former President na, kala thuikahaiya ADC member, Sadar Hills wui eina, shanao akhamang kaji chi, akha kajina. Chiwui vang ringphāya, chieina ngasoda Tangkhul Naga Longwui Vice President, Amei Tuisem Kangkra. Mi kahakvana yara. Chiwui thili, khikha Aze Longphangwui Chairman, Ojā Shomi kali vāhao. Oh, ningshinaira. Chiwui thili, Ojā Ngaranpam, Ojā majisna amei jisai. Amei Ngaranpam, Election Commissioner na. Chiwui thili, Amei Abraham, Phungva, Tangkhul Naga Longwui Phungva katharna. Chiwui thili, Amei Ramthingyan, ara Phungvana. Chi ashi Vice President hi shimānhai paishina da athumna thānkharā kasāna. Ningshihaira ithumwui alung hili nathum saikorana ot mangā katonga horhairaga Tangkhul Shanao Longli katomngai reoreo eina kharāwui vang ningshishi, ningshishihairako kaji hi ishi Tangkhul shanao katongawui mayuk eina ina hāngda khaleina, ningshilāk haira. Kathar chat chat shokrada leiko, ithum hi katotlāk eina. Aruila, ithum hi ningkashi kateokha phongshokngailuida leiya. Chieina, Ojā Somi Angkang, Aze Longphangwui Chairman, kala Tuisem Kangkara jika. Amingla mathāda mahotheithura. Chieina ojā khanina apam hili hunnakha rānganingmilu, Khamlangwui kateokha ningkashi hila khuimilu kaji hi pongaiya. President TSL kala Chairperson KSL li introduction kala presentation vang ningshilāk haira. Arui ithumna installation atam khuikhavai sāhaosa, chieina atam hi Reverend Changkhaning Chingkhai, Pastor Khamlam Baptist Church li mida lei. Installation jihaoda ajava seihā mang sāki kajina, kha atam ngapaikhuilaga minute akha khani vang tuikhur akha khani phongshoka. Khayāshi khangayi Tangkhul Shanao Longwui President, ali ngasoda ot sāngarumda khaleiya committees bing, kala aja program hili sharuk khuikhavai apong ngateiteida rāzangda khaleiyabing, organization ngateiteidawui eina dignitaries kayākha rāda khaleiya, Longphangwui Longwui President, Chairman, kala aja hikathā Shanao Longwui kazip sālala, awunga kayākha ngasoda rāda lei, pastor la rāda lei, kha kachivawui Shanao Long President, delegate sāda rāmida khaleiya khaung kachivawui shanaobing, arui ngazin program hili rākazipda khalei saikorali Khamlang Baptist Church Committee wui mathun sāda ringkaphā salam mida lei. Hikathā khamathā atam samkaphangwui vang Vareli ningshiya. Khangachā eina program hi haokaphok eina kakupliva atam kaiser phalunga. Chieina khipākha maningrakmialu. Iram Khamlangwui nature hi matheiakha, nathum hili khanithang hosālaga meeting pamki kaji hi ningrakra, chotra. Chieina iram Khamlangwui nature va wuklungli sāmingaira reo, mishai mimangaira reo sālala, otsak eina, tui eina, ningai eina mamikatheiya khuramna kaji hi phaptā ngasakngai kajina. Chieina ithum hili rāzang kahaiya nathum saikorali, iram Khamlangva kashap eina tangda ithumwui ningtongda otram ngathami khangai, sāmi khangai chi ningli leilākda lei, khavāt kasak leisālala hāngmilāklu kaji hi Khamlangwui community saikorawui mathun sāda chi pongaiya. Khamlang kharam ngalei hiya, kongra chipa chi, kathuk chipa chi, maphāmana, mavāpaimana kaji maleilākmana, tharlāk kahaiya, apam katonga chingrena kapāna apamlāka. Chieina hiliya ram ngalei hili, ithum kwathei mei kaji, zamkhor ari arai akhala masamphangra. Hiva free tobacco, drugs, alcohol free zone na. Chieina nathum hili ning kharakla masāmilākla, ringphālāk eina pammilāklu kaji hi saikorawui mathun sāda hāngngaiya. Ima Tangkhul ngalei hiwui avangarābing, shanaobing, Varivarana khayākalāk eina ithumli khangkāmida, 43 kakashunga conference Khamlang hili pamra kaji hi tarākha ringphāya, langsoya. Aja nathum rākazang saikora hi yur kayākhawui mangāli unique sālāk eina thāngda khaleiya, zatda khaleiya Tangkhul Shanao Longwui member sera. Nathum rākazang hi eina, hikathā conference kapam hi eina, mangā vākhamei, unique sākhameiya, yur khangateina yangkakā Tangkhul Shanao Long ngasālāksa kaji hi pongaiya. Chingri kahaiya, athei khamatheiya conference ngasālākranu. Geoffrey Chaucer na hithāda hānga, "What is better than wisdom?" Thangkhameili phākhamei khi leikhala? Shanaona. "And what is better than a good woman?" Kaphā shanaoli phākhamei khi leifukhala kaji tharan chili, nothing, maleiluimana da hānga. Tangkhulwui sakmeikap kaji, ram ngalei ngākmida khalei, awor chishotmida khalei katonga hi, aja hili rākazipda khalei nathum saikora hilāka. Conference hi athei khamatheiya, kala chingri kahaiya, awor chishot khamiya conference ngasālākranu. Ina Varivarawui tuipam akha pālaga seihā sāngarumsa. Naomeikapta ivānao izarva ngarābing, khamathā masot samphang khangayi, khamashung, ningkahak, mashun, kathar, khamathā kala khayākakā hikathāthā hi nathumwui ningli shaptithailu. Chithālākranu, ithum saikora khayākashi eina nganingkāsersa, ina seihā sāka. Seihā sāsa. Mirin atam singkhamiya, ithum saikorali Kasā Akhava Varivara, seihā sālaga langchin kahaiya Tangkhul Shanao Longwui 43 kakashunga conference zimiksho nana ungshung ngasakta, ima Tangkhul ngalei achikun mati vāshungda, Proho apam kayākha tāsālala ngateiteida Khamlang ram ngalei hili nana chingri eina thanrāmida, Ithum ringkaphā eina samngaroklaga, khare hiwui program hi ithum zatda mamanda lei. Atam hitharan hili, program hili shurukhui ngarumkhavai rāzangkahai ithum saikorana nawui mangāli nganingkāda, Varivarā nali tuingashitla sālaga, nali seihā sāda, nawui sokhami hi poli. Nawui Manglā Katharana Pentecost zimiksholi ot sāmida, mi kachungkhawui wuklung ngathākhami thāda, aja Tangkhul ngaleiwui ava ngarā, Tangkhul ngaleiwui naongalāvabing, khayākālāk eina nana khangkāmi kahai, aja hikathā kazip hi eina khayākākhamei, mangā vākhamei, khokkha sākhamei, chingri kahaiya mirin pheikar chi hiwui eina khuiluishitranu. Program li shurukhui ngarumkida khaleiya saikorali nana thangkhamei manglāwui sāri sak sāmida ot sāmilu. Rāzangkahaiya mifa kachivali meeting, conference hi makupranglakha eina tangda, kazā khanang haowa, ningrak haowa kaji maleilāk aranu. Prohona khamlang hiwui weather, kashakazā tara masi hina khipālikha makhanang makazā ranu. Nawui ngachonkhami ithumli leimida, arui ringphālāk eina kazip ngarumda program haokaphok thāda, ithumli lumtur eina, chingri eina, ram hili, hall hili, singkakida khalei program saikora hi kupsang ngasakmilu da, saikorana kuingashung zangda leilaga, nganingkāda nali khayākashi mida seihā sāda leilaga, nawui raoya kahoma ina, Varivarana chirikhawui ming singda sokhami kapo hi, nawui kathara pamna shākada khuimilu, nawui ming china rammeikhapranu. Amen. Saikora pammilu. Ithumwui Reverend Changkhaning Chingkhaili ningshilāk haira, ana installation khuikāmi kahai chiwui vang, Varewui mataikhamei sokhami chi tāshungmiranu. Ara ithumna exhortation hi Vice President Tangkhul Naga Longwui eina khanganā samphangra, chiwui thili imrā nganinglila speaker na awui atam chi rākhuimihaoranu. Mi thira. Thi kachangkhatra. Tangkhul shanao longmang mang malai zārhaida kajinda. Ishi Tangkhul Naga Long malai zārmeikhar jidala. Laga nashiva katot haida malai kaji. Ishiva tāphup eina malai kaji. Athang ngashun General Secretary Margaret, arui Lungreilana phone sāung chieina ishiva aja Tangkhul Naga Longwui Annual Assembly longsim pamhaokada, akhama ngathor thak rārā sākei, laga ngathorwui program rānangkei da hāngkahaina. Ara theikha matheikhala ila mathei, ishi Tangkhul Naga Longwui President na kashuirak eina a ot kasak sakkhamei leida ishi team li nathum vāhaolu jikahaina. Ala program khareli yang ala mathei, ila mathei, ishi ningtākhup eina arui program lei kaji matheilākla kazatna. Mangmu chang mangmu kaji nashiva kakatot haida khamalai kaji mana. Comparatively compare sākha ishina ngazanmeikhar eina theida lei. Atona inspire sāmida ai aja vāpihaosa da thāda vāpisangkahaina phāmeira, ngathorshong pung 4:30 journey akhava manangmara. Vā inaugural li rāzangsa da phaninglaga kazat kasā arui hili kala mahailāk eina ishi program hili zang kasā hi ringphānāya, kala mahai khamataina da khuihaira. Aja Tangkhul Shanao Longwui hangmatida kakathuma kazip hili rāzangkahai nathum saikorali, kala ithum saikora, yāmeisa, yāmeilu. Ara pāng khangkāra kapanglāk eina haongra. Yāmeilu. Yāmeisa. Ningshichira. Khayāshi khangayiya Tangkhul ava achon ngarā saikorawui kathānpava achon Vero, awui colleagues, otsak rumabing saikora, Aja hili speaker sāmikida khalei Tao Sira Kharei, ishi Tangkhul Naga Longwui Legal Advisor Ukhrul Chapter wui ana sāmidalei. Kala hili aja ringphā matailāk eina achon ashā, iwui achonna. Chieina achon Sila, marakhali achon majingaimana, iwui ava jingai, zingkum tarākha mamataimada leira kha. Ali ngayurlaga ana ili avawui role kachungkha tammiya. Achon ashāna Naga Women's Manipur wui kathānna sālaga aja ithum Tangkhul Longli rano, khangateili yaruilila tarākha achon akhawui role sāmiya. Achon Vero hi iwui ojāna. Aja president sāda khalei, ana aja ithum term akha ngayur kharā hili ojā akhawui katamnaoli hāngchitheiranu, tamchitheiranwui role la kachungkha khuimiya. I aja hili rālaga iwui ringkaphā kachungkha chi phongshokngaiya. Kha hiwui awunga amei Mahaiung, arui pastor, khawui khararnaosan, hangvungnaobing, church wui sharvabing, matailāk eina 43rd wui conference mapung phākhangasaka ngui huk eina Tangkhul achitek matiwui eina rākahaiya ava ngarā, achon ngarā, azarva ngarā, nathum saikorali Tangkhul Naga Long avāvawui shimwui, ithum ot sāngarumva katongawui mathun eina ringkaphā salam midalei, leikashiwui wishes kachungkha phongshokngaidalei. Hikathā aja tacham taram eina ungshung khangasak saikora hiwui vang ithum saikorana Varivarali ningshingiya, ringphāya. Ishi rāda khalei hi pheisā nomlaga rākhangarokna. Tangkhul Shanao Longli hiwui conference liva ishi TNL phungvula rāngaisera. Ishiwui khangachā mi khanini, ava thāda marakhali vai kha aja ishi mati kharāna. Ishi president na, nathum vāhaolu kaji chi ishi ringphānai. Ithum ava ngarā Tangkhul Shanao Longwui kazip hi kachungkhashi experience ngatei ngateida sāngarok kahai i mashāla aja hina khamatiyana. Sirarkhongli akhashi, iram Longpili akhashi, ajakum, khikha hili Kumramli kasā chilila ishi president marāpaimada i phungvabing rāya, aja da matishida kharā hi khare thuikahaili ringkaphā chiwui ringkaphā theilaga rāngailāk eina chān kharāna. Leikashinao, shākhangainao kharā thāda ningyāng unga. Chieina nathumla mayar mamathāla ili shāngaihaolu jina ji. Kachungkha hāngkhavai maleimana, ishi legal advisor Tangkhul Longwui kala ajawui speaker na atam mathālāk eina khuiranu, tuikhur akha khanimang hāngga. Ngalei akha mathāsa jiakha, ava khamathā, shanao khamathing, Varivarali katheiya ava ngarā kaji okathuina kahaowa. Kakahao, okathui saikorana kakahaowa ava, avava aja chi nathum ngasāsālu kaji hi iwui challenges kala wish mingaiya. Okathuina makathei tekhamateiya Tangkhul yarkhamayei ram, Varena, Vareli ningshi ningshisa kaji, Varivarana ayuk ayan masi masā awui okathui saikora hi tekmateilāk eina mathāsek eina semmikahaiya chiwui ava ngarā nathum saikora sokhami ngasāranu kaji hi avāva akha sāda hāngngai. Tangkhul Shanao Longwui haokaphok thotchan nathumna theisera. Mashun nganingkhui khavai, yur ngatangkhui khavai, ngalei ngatangkhui khavaiwui ningchuk ningrin chiwui eina pheisin sālaga Tangkhul Shanao Long haokaphokna kaji hi makhangaphata thotchanna. Chi aruila khanao eina tangda ithumwui aja okathuilila chiwui shongza chi zatdalei kho. Aja Tangkhul Shanao Long hili rāngayurlaga shipaili matik chālāk eina nganurhaira. Jat khangateilila nganurhaira. Miyur khangateilila nganurhaira. Sorkarlila nganura. Ava ngarāwui pangshap, ava ngarāna yurli leikashi, naongarāli leikashi, naongarāwui vang, thotwui vang da machuklaga chikat kahai chi shānlala malammana. Chi aja masotmingai. Halangli shokhai, CI li shokhai, hiwui khongphei hili shokhai, Rāzingli shokhai, chili shokhai, kala Shangshakli, Chishongli shokhai, tarākha incident shokhai katonga hili maikhayā samphangda, khayui samphangda. Varivarana ngayurmida. Ava ngarāva wuklung eina okthuida. Avā ngarāva kuingatok eina mali eina okthuida chungmei. Varivarana kachipāli somimarao do, kachipāli kapangkhuimarao do. Ava ngarāva khanang haikha chārala athumna riya. Kachangkhat wuklung kaji eina ot sāya. Varivarana ningkachāng chi china. Ithumwui ava ngarāli Varivarana somida, chikathā wuklung khamathā mida, seihā kasāla ava ngarāna thukmeikhara. Church lila, ramlila, Shanao Longwuilila, ava ngarāwui contribution thuklāka, ot katonga ungshung khangasak ava ngarāna ungshung ngasakta. And so, we today's generation are very proud of our mothers. Nathumwui vang ithum naongarā thotbing hi mayālāka, ringphāya. Naongarā thot mayāching kajiya, mayā khangasaka ava ngasāchingra kho, Tangkhul Shanao Longna thānda Tangkhulwui ava ngarā, achon ngarā saikora kaji hi, hiwui challenges hi, kala hiwui sokhami encouragement chi mingaiya. Vāra, zatvāluira. Ithum aja yurwui shongza tarākha ngakhui kida zatvāki kaji tarākha wukkakhanang chara katāla samphang kahai lei. Still then, ithumwui ram Canaan ngaleiwui, chili vākazangwui shongza chi zatda lei. Chi kazat kapai maningmana, sip kasā kapai maning, ningkakatat kapai maningmana. Thālala, Nagaland for Christ, Tangkhul Vareli, Vareshi haokaphoka ram, Varivarana thānmida, Varivarana kachuimida ithumli, ithumwui aja mathāda sākahai, aja okthot mathāda sākahai chiwui vang eina rārāda khalei naothot ringphāra kho, naothot mayāsangra, ringyāmeira kaji hi aja ithum saikorana ngaraikacha wuklung khuilaga, hiwui eina hanunglaga, chiwui athishurda ringchitheisa. Achon ashāli, I would also express my gratitude and best wishes to the secretary, Naga Women, who has come with Achon Asha. Hope you will enjoy the beauty of our Tangkhul mothers during these 2 days. Saikorali ringphāmeiranu, ava ngarā, achon ngarā okpaimeiranu, Varivarali kathei ngasāchingda nathumwui mirin, phasārinlila, manglārinlila phāmeiranu, ringphāmeiranu kaji hi hānglaga kuphaoka, kuknalim. Shanao hiliva mapharākhuila semkhuiya, wonkhuiya, semshoka da French wui philosopher, feminist phaolāk kahaiva Simone de Beauvoir na hānga. Thuikahai atamli Greek wui philosopher Aristotle na hāngda, shanao hiva khanema miyur phalunga, khangazana miyur phalunga. Athum hiva mirao sāphalunga da hānga. Manganāngailākmana. Kha kasakpava, shanao khalattanala, shanao hiva ngazana da phaningda khaleipa hina problem chili leidalei. Shanaowui movement hi nganuilāk eina leifui. Thuikahai zingkum 2015 li Saudi Arabia, ithumna shāching kaji, tonlāk kahaiya, makashung phutrang kaji miyur Saudi Arabia kaho hina shanaoli voting right mida ashina naomeithui kaji country ngasāya. Kha ina khamachuk chitharan, Saudi Arabia tonlāk kahaiya country chi ithumwui Tangkhul society li kashungmeifuiya. Hāngkhangaipava, ithumwui shanao aja the right to vote maleirangmaida. Tangkhul shanaova yāhaira, leiyāhaira. Tangkhul shanaova, Naga shanaova status, equality mashun enjoy sādalei kaji hi mamashungmaida. Ithumna Saudi Arabia kaho country chili aruina tangda tonmeifuimaida kaji hi machukngasakngaiya. Ithumwui kajiya leida khalei existing social structure hangwui shim eina haophoklaga, longshim vāshungda, longphang longrei vāshungda, kala ithumwui shimshang eina haophoklaga, ithumwui TNL chuimeithui kajiya longrei vāshungda, patriarchal sālāk eina leida leifuimaida. Ithumwui traditional value system, ithumwui precepts, ithumwui notions, kala ithumwui traditional language hi gendered sāserda leimaida aja eina tangda kaji hi aja machukngarumngaiya, ava ngarā nathumbingli. Shanao, preinao kajiwui tuiyār hila negative label sāda, khangazan, pangshap makhalei chili theikhuida, ajala ithumwui society na khangazana chili preinao thāya, shanao thāya vai. Shanaona, shanao khalatta, ithumla ngazan papamei da khuida khalei hi. Kala shanaona mangā khaningvāsa jiakha, makhaningvāpaila leida khalei hi kathāda mashungkhuishi khala kajina, UN wui Secretary General Antonio Guterres na hāngda, shanao hili na ngacheilu, machuiluiasa, kha ithumwui leida khalei system, ithumwui structure, ithumwui organization, ithumwui value system ngacheiki kaji atam rāhaira da hānga. Hi ngacheisa jiakha, rimeithuida ina challenge sāngai. Ithumwui shanao kajiwui movement, kala women movement mang maningla women wui role hi expand sāki kaji atam rāhaira. TSCL wui constitution yangkhaung chitharan empowerment kajiwui language, equality kajiwui tuiyār, violence against women kajiwui objective akhala mazangsāmana. Chiwui credit ajawui President Madam Veronica li mingaida lei. Achon changcham TSCL wui leikasā constitution review sāda Shanao Long akhawui mission kala vision recast sāda kharinga institution semkhuihaira. Thuikahai atamli ina khayang chitharan Shanao Longwui movement hi, movement, real movement maleikasā thāda moral policing li kala vigilantism li focus sālaga leikasā thāda theikhuiya. Ina remind sākahai pava, Shanao Long kaji hiva activist organization kho. Shanao Long kaji hiva political party maningla kha political objective khaleiya political organization akha kho kaji hi remind sāngaiya. Organization akha sāda, Shanao Longwui organization hina thākha, shanaowui kharing kharak, shanao miyurwui mirin ngacheikhavai thākha khi sāsi kaji tharan, ithum political movement, ithum activism maleimana kaji maningmana, kha chukmeida, hakmahāmeida, ithum revive sāki jimaida kaji hi machukngasakngaiya. From right to vote to right to property, right to participation. Ajala ithumna yangungsa, naram iram, shimshang meeting kasā tharan, iramliva shanaoli mazangngasakmana. Mayarnao mangna chān ngazekta. Preinaova marāpaimana, shangwui secret confidentiality leak sāmihaipaishina da, shanaoliva ajala. Da ithumwui basic sāmeithui kaji social organization wui decision making chili eina tangda aja rāshungda participate masāngasakla leida lei kho. Longrei, Longphangli nathumwui minganing, nathumwui khanmet aja rāshungda maleida leima kho. Hi machukngasakngai. Chieina ngasoda ithumwui customary law of property, customary law of succession, kala inheritance hi revisit sāphalungra. Ithumwui custom na, ithumwui tradition na mamayāmana, machipaimara. Atam lingsoda ithum pheikar kharphoksa. Shanaona khiwuivang eina property inherit masāpaikida hāngda khalei pava, feminism na da, women movement na da, beyond biblical doctrine advocate kasā maningmana. Kha Bible na khamayā chi khikhala? Bible wui doctrine lungli Vareshi shanaobingli khi mashunmikhala, kala khi sālu jikhala kajiwui, ithumwui role, ithumwui mashun, ithumwui ningkhān chi ngapaikhui phalungra. Hi khipāna thānra? Hi Shanao Longna thānra. Joshua wui Bible kala Numbers khayang chitharan, Manasseh wui naongarāla mayarnaoli ngasoda property inherit sāngasaka. Moses li Varivara china rāda Zelophehad wui naongarāvabingli athumwui ngalei pam makhami masāpaimara kho da Varivara akhalattana kasoya. Women right to property is not unbiblical kaji hi hāngkhangaina. Guwahati High Court nala Pujiba Tangkhul versus Kangguirung Kapuni and others kaho case chili, shanaona property inherit masāpaimana kaji hi kapuiwui custom maningmana da High Court na declare sāi. Hi leida khaleiya social institution, ithumwui customary law, yangkhung chitharan, TNL wui yanli, yanzā, yanretli, shiyan chikanli, shanaona shimluikat makāpaimana da ngararik kapihaida lei. Hi ngasung phalungki kaji tai. Ithum khangachei khuirāsa jiakha, TNL li, kala TNL mang maningla leida khalei ithumwui existing social institutions, social structure, value system saikora confront sālaga, ithum question sāda revisit kasā darkar sai. Chieina ngasoda ithumwui concept of sexual violence kala traditional law of rape hi revisit sāngasakngai. Hi arui ngayā atam hitharan, ava ngarā nathumbingli thuklāk eina machukngasakngai. Aja ithum Tangkhul Naga Longwui riyan shiyan chikanwui azingli, ngalā katukli, chiwui shongran 25,000 mang. Attempt to rape li thing mati mang, shanaoli assault kasāli thing kashap nga mang, kala mutual consent divorce wui vang lupā shākha. Hi machukngasakngai kho ava ngarābing. Hi shanaowui mashun, shanaowui khayā, kala shanao akhawui sāran ithumwui chuimeikap kaji TNL wui shiyan chikan china stumbling block akha ngasāda khaning haili maite kaji hi machukngasakngai. Kala ina yangkhung chitharan TNL wui riyanli maintenance wui concept, gang rape wui concept mazangmana. There are so many loopholes. Aja shanaona chotmeithui kaji, shanaowui mashun, ithumwui right to property, right to vote, basic political right chi haihaifulaga, ithumli sexual violence hi maleimana jipairala ithumwui society lungli. Da hili ngasungsa jiakha, leida khaleiya TNL wui riyan shiyan chikan hina shaplākrala kaji hi question sāngaiya. Hi mashapakhava TSL ithum sāki kaji ot ngarut tarākha leihaira kaji hi kasirngaiya. Kha ithumwui law, customary law, ithumwui leida khalei social structure, ithumwui social institution chimang reform sālaga, chimang transform kasā china shaprala kajina maningsāmana. Rimeikapta kakhane point sāda, ithumwui idea of being a good woman kaji hi redefine sāsa. Kaphā shanao, kaphā preiva kaji hi khili hokhala kaji hi redefine sāngasakngaiya. Being a good wife, kaphā preiva kasā hina ithum mirinwui ultimate aim ngasāda lei aja rāshungda hi question sāngai iva. Shanao akhawui mirinli kaphā preiva kasā khangasā hina hili chuikhamei objective, chuikhamei ningrin, chuikhamei virtue malei phalunglui kachang mala kaji hi question sāngai. Kala shanao akhana mayarnaobingwui ngachaili khak mamatuila, khak mashokla, silent sālaga, khamor khalaplaga kapam chili, mayarnaoli, agaharali khayākashi chirala kaji hi question sāngai. Nagawui, Tangkhulwui definition of social respect chi chilākla kaji question sāngai. Chi maningmaite. Chi kaphā shanao kajiwui virtue chi, chi maningmaite. Nawui, iwui decision, nagaharana aja rāshungda khuimi fuda leilakha na empower masārangai kaji hi hāngngaiye. Ava ngarābing, rimeithuida ithum khalatta empower sākhuisa. Nawui mashun makhui kaphā chili nagaharana mashunga, machiranglakha na khalatta mashunga da matheirang kaji chi kahak khayonda lei. Na khalatta decide sāshap phalungra. Khina khamashung, khina khangui kaji mayarnaowui approval mazangla nathum khalatta mashun decide masāshapmanei da va. Hi thuklāk eina machuk ngasakngaiye. Chiwui vang nagaharali ngaphatlu, ngayatlu, ngamulu, ngashaolu kaji maningmanei. Kha the definition, the meaning of being a good wife, kaphā preiva, kaphā shanao kaji hiva, na khalattawui mashun, na khalatta decide sāshaplaga, nagaharawui yonhaoki kaji chili mayon ngasakla, awui khayā khangak chili kahāngna da theikhuiya iva. Kha ithumli shanao akhawui wuklung, shanao akhawui ning phanin hi athang Simone de Beauvoir na kahāng thāda, shanao hili ama pharākhuila semshoka kaji kahāng chi. Shanao hi rarkakā eina iva khangazannanei da nawui ning, iwui ningli identify, nawui identity ngasāthui kahai chi ithumwui system nanei kaji chi emphasize sākhangainei. Thākhava ithumwui brought up, naongarāli tamkachithei, ithumwui kitchen language, traditional language, hi mangacheithurakhava, na horzakta nanaongarāva chila rarshok rāsāki kaji leida lei. Ithumwui family language, kitchen language, petkawui tuiyār ithum mashichin phāphā phalung marali kaji hi hāngngaiye. Shanaoli respect kasā hi nganuilakha eina tamchithei phalungrali. Naonganao kakāli shanaona hi sāpai, mayarnaova hi masāpaimanei kaji ithumwui stereotypical languages, words, notions, value, languages bing chi ithum nothāhai phalungsei. Hi ngacheisei chiakhava, aja yaron ngalāna ithumna value inculcate sāda khalei, the definition of manhood, adolescents bingli, nathum yangdalu, mayarnaobingli, shanao kayākhali flirt sākashapa chili yaron kashokana da tamchitheida leidei. Thākha chikathānao china shanao chili kathāda respect sāpai kida, shanaowui phasā, shanaowui body, flesh, dangerous sālāk kahai mentality ithumna, na i khalattana, ishāva ishāvā khalattana, ithumwui naongarāli, ili chithāda brought up sāda leilaga, ina kathāda ipreivali khayāshora? Hi ngachei ngasaksa jiakhava, ithumna thangkachida naongarāli shichinlaga tamchitheida khalei ithumwui tuiyār ngacheisa kaji hi hāngkhangaina. Ina khararchan akha hāngkhangai. Thangkha ipreivana ngayāshong inaongalāva shimkhongnainaowui shimli yaothui kakā eina ishinao chili ipreivana kharara. Shanaona ngayāshong yaothuipaila? Khiwui vang shanaona ngayāshong mayaothuipai kida, thākha mayarnaova yaothuipaila? Ithumwui language hi ithum mashichinronhaisa kaji hi hāngngaiya. Shanaoli shanao onngasak kahai hi nananei, inanei. Ithumwui equal right, equal dignity, shanao akhawui courage, shanao akhawui mashun, ithumwui society khalattana ngamu khangasaknei kaji hi phaptārum ngasakngaiya. Chieina ngasoda naomeithuida the idea of womanhood kaji hi reconstruct sāngasakngaiya. Hikathāda reconstruct sāsi jiakhava, ithumwui history of woman, shanaowui history hi shanao khalattana rewrite sāphalungra. Mayarnaona kapimihaida lei, shanao khalattana kapilu. Thuikahai traditional women icons history revisit sāda identify sāsa. Kala shanao akhawui heroism revive sāsa. Shanao akhawui courage, dignity. Khiwui vang eina mayarnaowui khararchan mang sākida? Chithāda ithumwui shanao akhawui khayā mashun hi pharihailaga Persia wungramwui Queen Esther kathā avava sāda nganingkāngasakngaiya. Ajawui theme, Queen Esther na, i iyur ngatangkhui khavai vaora, chili i thikha thihaira. Kayākha ning khamayunga tuiyār khala. Esther kajiwui, kaji shanaopawui azak theikhangai chang. Leikashi ning khamayung, awui courage, awui dignity, awui wuklungli Esther na khi haida, awui miyurli leikashi, awui wuklungli shaptit haiya jidei. King Ahasuerus na, King Xerxes na, Esther li lan eina wungram eina suidei. Queen Esther, na khi ningchāng khala? Iwui wungram tangkhaila khuihaolu. Hānglu, nana kahāng hāng. Ina mirei da offer sāshon. Na i sāsāni jiva, Esther awui mission, Esther awui miyur ngatangkhui khavai vision horhailaga wungram khuithuihaora kaji shokpai. Kha Estherna awui Jewish identity, Persia ngaleili exile sāda pamsālala, awui Jewish identity, Nagawui identity mahorhaimakho, Esther pava chi. Ana awui miyurli leikashi chi wuklungli shaptit haikho. Awui ethnic identity mahortāhailākmakho. Awunga china ali wungramkhuilu jisālala, i makhuimara, iwui miyurli ningkhānmilu da Estherna, i thilala thihaira, iwui mirinli, iwui miyur sakmeiya, kachangmeiya da ana nganingkāda, shimit haoki kaji Israelnaobingwui miyur chi Estherna ngatangkhuilākho. Leikashiya avangarābing, ithum mayarnaobingva, Naga mayarnaobingva, Tangkhul yaronnaobingva ajava, avāngarā ithumbingva kuphairakho, malipser hairakho, lanna, okathuiwui politics na, confuse sālaga, iyurwui khararchan, iyurwui identity, iyurwui shongza khangakui malaiser haoda, pungapa haoda, iyurwui shongza atazan mavāshungluiki kaji chaplala, chara matāki kaji atam rārāda khalei atam hitharan, avangarā nathumbingli pongngaiya. Esther thāda, nawui miyurwui identity, nawui Naga kaho miyurwui movement, kala ithumwui ningkhānraiwui vang nathumna nganingkāda iyur hi ngatangkhuimiki kaji hi nathumwui pāngli leihairakho kaji hi hānglaga hi eina tanghaoki, ningshilāk haira. Ithum saikora sokhami atam ngasālāk haira da shitsangai. Shanao akhawui mashun nganingkakhuiwui maramli ithumwui matuimena pingpanglāk eina kasirmi kahai, chiwui vang matuimeli kachungkha ningshimida lei. Awui ministry mangā vāmiranu kala Varewui mataikhamei sokhami tāshungmiranu kaji hāngngaiya. Kala TNL wui VP na avāva akha sāda rākasatsangmi kahai chiwui vangla ningshi kachungkha phongshokda lei. Arui ngazinwui program li apong tāda sharuk khuimi kahai nathum saikoralila ningshilāk haira, Varewui mataikhamei sokhami chi tāshungmiranu. Ithumna khangachangwui program maimang reivāranglakha, akhama ngathorwui program kashena chitheimika. 24th February 2022 inaugural function, 7 AM to 9 AM. Leader, Kuirungla Margaret Siro, Vice President TSL. Opening hymn, KKL number 67. Opening prayer, Chairperson Chingai Shanao Long. Flag hoist, Chief Guest. Folk song, folk dance, Khamlang Dance Troupe. Introduction and presentation, number 1, President TSL. Number 2, Chairperson KSL. Exhortation, Kuira Shomi Angkhang, President, Tangkhul Naga Aze Longphang. Number 2, Kuira Somatai Machinao, President TMNL. Kala akhama hi special offering for TSL leiya, chiwui vang yarui saikorana laolāk eina khuirāmi khavaila remind sāda lei. Kala offertory prayer hi Chairperson Pharung Shanao Long, speech Chief Guest, closing hymn, theme song, closing prayer, Chairperson Kashung Shanao Long. Hina akhama ngathorwui program na. Arui ithumna ithumwui meeting changsang khavai shong mai ngareivaosei, chieina closing hymn li KKL number 98. Kala closing prayer hi Chairperson Ramsophung Shanao Long na rāsāmiranu. Yarui saikorana khayākashina nganingkāda KKL number 98 hina Vareli masotmisei. kasang mashimānda lei. Iyavo teokha ringphāle. Ishāvābingwui shitkasang. Mangā eina ithum mashung. Ishāvā ngarābing chiya. Narhailala manglā ringphai. Ithumla athumwui thāda. Thishapsi kajiya khi hāngra. Ishāvābingwui shitkasang. Mangā eina ithum mashung. Athumwui shitkasang eina. Leikashi yangkashi hupta. Leikashi hi tamchitheira. Khamashung khangarong eina. Ishāvābingwui shitkasang. Mangā eina ithum mashung. Seihā sāsa. Ithumli Kasā Akhava Varivara nali ningshilāk haira, arui ngazinwui khokharum nana zangkhami mangā chieina. Chingri kahai sokhami, tacham taram eina kupkasanga program sāhaira. Varivara, rāzang kahai avabing ithum saikorana Varivara nawui sokhami khuiphungda hall hiwui eina shokhaora. Varivara aruila taida khalei ngarān saikora, Varivara nana zangmida tacham taram eina sāshok ngasakmilu. Saikora hi ithumli ngatangkhami Proho Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Kachishāda kasāuke. Kachishāda kasāuke. Athang zat mazatla program li rāzanghai, kala mathonala rākazangmi tarākha leida leira. Nathumli rāzangmiluishitlu da mess hall li ngaraida lei, shebabingna.